tiga biru, empat biru, lima biru, enam biru, 7.000, ih. Nah, 7.000. Janji. Memasukkan Ipin dan Ipin di muka. Maaf, Gus. As gigi ya. Kondén, aduh. Kéngkén bayu kawé ba ngejang gepakan, eh. Kesuut mau mulih. Aduh. Jantos dumun, Bu, nggih. Nyonyoan tiang anu nah. Inilah namanya nyonyo ngerti. Jangan salah alit-alit bisané kedék, gén. Coba takonan mémé, ah. Takonan ibu, ah, ngerti nyonyoné. Pasti sing ngerti nyonyoné. Kenapa Mbok Gék bisa bilang gitu? Karena nyonyon mémé terus ngatut. Peteng lemah nyonyon mémé ngatut. Ya nyonyok Mbok Gék namanya nyonyok ngerti. Sapunapi tiang bisa ngorang nyonyok ngerti? Yén cara mangkiné polihné tiang ngaturang ayah diki ring Kayangan Désa, ring Buahan. Diki nyonyon tiang. Oh, ring Puseh, ampura to ibu sepanan. Mara tiang orang désa, Puseh, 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 Puseh. Komén masih. Yén cara mangkiné driki nyepek nyonyon tiang. Yén bé nyep seduk basang tiang jam 11, léh nyonyon tiang di bangkiang. Bé nyep jam 1, lén masih nyonyon tiang di koperé. Bin mani bangun tiang jam 9, lén masih nyonyon tiang. Majemuh magantung di punyan jepuné. Né aget tiang ba ngaba nyonyo. Tu gara-gara Ki Kartono apa adané mokoh cara bunter poloné tu. Nyén adané nika, Gus? Liku terkenal tu Kartono. Bak bapotong cara penyu. Jangan salah, Bu, pas tiang sedang ngeraktor, busan teleponné jam 7. Désak Rai, Désak Rai, kéto. Ngidang nyi ngaturang ayah ring paumah encanga, jam 8 pang ba ada ditu. Jam 9 nyi pang ba pesu. Boya ja jam 9 tiang pesuang. Tengah dasa Désak Rai mara pesu. Tapi ten kenapi. Ampura banget titiang Bapak sampunang ingkang ngenah lato-lato, Pak. Nah, sugra titiang Tu Aji. Jero mangku kangén titiang sampunang ingkang inggih. Nika ampun ngerti ya, Pak? Laton-laton, Pak, ngenah. Eh, buang! Eh, aja nak lingsir tu mara orang lato-lato dengok né. Oh, lala. Jijik nggih tau, Cik, ping. Inggih. Sapa sanggra titiang dumun nggih? Om Swastiastu. Pamedeké ngajak siu, ngajak satus nak orang Om Swastiastu. Sedangkan pasukan alit-alit kumanten. Nah, sugra banget titiang majeng ring semeton titiang sareng sami driki ané wénten ring Buahan nggih. Boya ja titiang mawadon nggih. Sira ja semeton tiang driki sané ngrauhan ring pura. Ané sing nyak ngorang Om Swastiastu, bé nyep di mulihné ngané makta sepeda motor pang anéh bané. Dupin besik pang kempes kan onyang ajak makemit. Nggih, titiang wawanan malih apisan, biar semangat niki. Om Swastiastu. Iya, betul. Inilah semangat yang luar biasa. Inggih, kita minta tepuk tangan majeng ring semeton sareng sami. Napi titiang bisa mabaosan semangat yang luar biasa? Sapa sanggra yang pertama, titiang minta tepuk tangan majeng ring semeton titiang. Ya pas tiang ka driki, ya sanggra tiang kén Pak Peceleng. Nyong orang Pak Pecalang. Ibu bilang Pak Pecalang. Kasihan deh lu. Nggih, nak sugra Ibu, nggih, nak sima pada malénan. Nggih, yén cara raos Bu, Pak Pecalang. Yén cara jumah tiang, ya ampun, makamen poléng, masaput poléng, maudeng poléng, boya ja Pak Pecalang adané. Nak sugra Ratu Gedé. Bapakan nengeng mara orang Pak Pecalang. Ya sanggra kan Pak Pecalang tiang. Yé, pragina uling Mengwi ba teka, pragina uling Mengwi ba teka, durus, durus, durus. Dija Pak Pecalang ané ditu busan to. Mara tiang orahang Pak pragina, tiang ba sebet. Napi sané mawinan tiang sebet tiang orahang pragina. Ba tawang tiang iban tiang jelék, lacur tiang dadi jelema, tiang orahang pragina. Yén tan tah polih man sesari driki seken tiang ba mapamit. Yé, jangan salah telepon ya Kartona man sesari sama sekali. Sama sekali sing man apa? Dinya pinget nagih kén panitia. Yo mara orahang tiang pragina pi. Sebet tiang. Yén cara jumah tiang pragina nika uning Ibu napi? Jaja ketan magoréng. Napi, Bu? Oh, jaja gina. Yén tiang napi? Oh, pragina. Berarti bungut tiangé kuang jaja. Nah. Ya langsung tiang mapayas ditu, péh, teka I Baénol. Onyang ibu-ibuké mala. Gemah ripah loh jinawi, sagilik saguluk sabiantaka, gemah ripah loh jinawi. Kéto semeton titiang sareng sami driki ibu-ibu PKK. Napi tiang mawinan bisa mabaosan kéto, bodinya matiosan patuh cara bodin Kartonoé. Bodi A B C D. Uning Ibu A B C D. Atas bawah cara dream. Wih, encol jaja tek, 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 tek. Nah, sugra niki sampun kotak nggih, Kang Hyang, ya langsung ada Aqua, langsung yang nasi ada. Di subané kéto, duri-duri mara pesu kopi. Gas koné semeton sing man meli. Nggih, Kang Hyang, nggih, terlambat tiang makta kopi. Kopi napi téh, kopi napi téh, anjur né tiang. Nah, sugra Ibu tiang jelema gitu. Ya langsung tiang bangé kopi. Ya langsung tiang suud mapayas, ya matakon tiang ring panitia. Nah, sugra Bapak, papen tiang iwang, kan kénten tiang. Yén driki nyené di gang tiang enceh pelih tiang nyata wénten pelinggih batu yang disakralkan seperti raga agama Hindu ten kénten Ibu. Napi kedik ten dadi langkin, napi kedik ten dadi encehin. Ngalih tiang WC, péh, langsung Bapak Pecalang. Ané ngajak tiang ditu. Mai kék, mai kék, mai kék, tenangin, tenangin, mai atoh men ke WC. Mara ajak tiang ke WC luar biasa. WC misi aksara mang. Mangsit. Ya pas tiang kal ngubet ten jelané misi pintu gebyog. Yén biasan tiangé balé dangin, balé daja, gedong suci, mara mau pintu gebyog. Né kamar mandi misi pintu gebyog, boya sugih-sugih masyarakat mriki. Ya mara ubet tiang pintu, bah! Kaget tiang sing tepén. Yén tiang tepén kéné tiang mulih. Man sesari samas. Aba mau preksa di RS mayah 800. Ngorok ben 800. Tapi ten kenapi nggih, semangat yang luar biasa. Dumugi ja semeton titiang sareng sami driki. Kéngkén ya nak tua-tua yang orang. Yadiastun iraga beda warna, tetapi kita tetap satu jua. Titiang minta tepuk tangan melihat. Apalagi pemedek kéné ramén tuh. Sampai di umah gelah mabalik. Ten dados ke pura driki. Pendalem karpet tuh. Soroh atu. Atugel barak, atugel gadang. Aduh. Bang ngibur cepok nah. Nembe soal ngatur ayah gitu. Ini gara-gara kuangan kopi. Adi brondong-brondongnya di belakang, alit-alitnya dua dibuka negara. Sing ada brondong sih nih. Pang sing rugi tiang mriki ngaturan ayah. Yén sareng Tu Aji ampura ten nyak tiang tuh. Ten kayun tiang. Nggih, tiang ba uning utu nggih sugih wikan riki ring Buahan madué dealer. Dealer jet metik. Tu Aji. Kayun sareng titiang, Tu Aji. Inggih. Napi, Bu? Napi titiang, Tu Aji? Kéngkén Tu Aji tiang ngomong nang kangin nang kauh jawab. Tu Aji. Tu. Tu Aji. Sampun nak kénten tu. Kayun sareng titiang. Kayun. Ngriki munggah. Kayun. Yé, bapak kayun tu ngajak panak ditu nyep gauk bungut saja panaknya. Ba tawang ada Desak Rai kéné jegég, nah dini nak ajak nah, oko nah. Sajan. Yén dik rayun, yén bapak ten bani tiang. Nah, sugra tiang bapak. Niki oko nggih. Oh, kan oko, oh, cucu, ah. Oh, cucun bapak nggih. Nah, sugra. Aduh, kan tadi dia sumpel, Pak. Oh, kénten tukang. Inggih. Ampun kejengit, Pak, as giginya. Napi, sayang? Kenapa? Nyén orang nak moni ya? Iya, ya, orang nak moni ya? Né bejak nyonyonya né, Bu, né. Mona moni cangkem, Bu, ah. Betul kan? Heeh. Aduh, sing jejak ya, bapak nu, okan pak apa kéné ke lima nu, dia gebuk ke bungut sing. Ampun gebuk ke bungut né metut nah. Oh, yang gebuk bungut metut ke bengornya. Heeh. Ya sayang ya. Nah. Oh, mau gét mau foto, nggih. Bejak nih, mau gét nggih, nggih. Yang kengerayunan, Dik. Beli. Nggih lah, beli nah. Sampun aja beli niki sih. Inggih, beli. Aduh, beli. Ah, tuh panah aja. Dia. Ah, mai koné, Dik, mai. Mai ajak metut tenang, kan ajak bangun pis limang tali. Mai ajak metut, sayang. Mai metut, mai. Mai ajak metut, sing kéngkén abang vaksin pang lima. Mai. Yé, sing, nyaplok, sing, sing. Setan, nih. Ayo, mai. Dah, lah, lah, ajak metut. Laju tiang dumitis dadi anak alus. Ngabdi mai ka umah beli mantu yo. Semengan sampi tengai ngumbahin prabu. Kanti sing telah-telah, gaéné kanti kepeteng. Kanti sepanan tiang masugi. Kéné tiang dadi pragina moni. Rauh mriki ngibur semeton sami. Pang polih tiang ané maadan sesari. Pang ada anggén tiang meli enci. Pang jegég sakadi widyadari. Kéné. kéto pelih, yén bes kéné pelih, yén bes kéto pelih. Apa buin jani tiang dadi mantu, yén masadu jani tiang tekén beli. Sinah sing lakar mangugu. Aduh. Suud iraga mantu grata-grutu. Ngelah nyama abesik madan I Gék Centil. Dija kadén. Uling jam 7 mapayas sing lekad-lekad. Yén kaukan ngeja apé, yén ba ngitungan mama nomor 1. Jani pang ada dini ajak matimbang wirasa. Dija ya nyaman gelah nénénan. Leh. Oh, masaut poloné. Benyap yén teka jak surya na but nah. Leh. Oh, mara pang dua. Leh Centil. Ya ampun, munyi jelema apa-apa nih? Ayu. Ya, kéngkén rai, kéngkén rai, kéngkén rai, kéngkén rai, kéngkén rai, kéngkén rai. Yén suba nyi maan ngoto jaba mangoda misako nyi sap jaga midi kadi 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 rai. Kéngkén banget kéngkén banget suba banyak suba banyak apa buat kéngkén banget rai. Dia. Oh, oke. Pesuang apa iba? Di mana pesuangnya? Di sisi apa di tengah? Ngoyong malu. Sekan tabuh ketakon ketulih, mun sekan tabuh kan ganteng. Iya, coba ditakonin situ sekan tabuhnya di mana pesuangnya, di sisi apa di tengah? Yén ngajak tukang kendang, nah artis lagu pop Bali. Bayu KW. Kang Wang tukang suling. Nah, sugra yang Bapak. Dija luungan pesuang, Pak? Dija luung. Ayu. Iya. Mara takon dija luungan pesuang, Pak? Dija luung. Aluh munyi. Pas pasrah bapaknya itu. Yé, pasrah né adané lelaki klepoi. Eh, apa orang itu? Tuh, ada ngerayu-ngerayu tuh apa adané? Playboy. Atau apa ya? Kamu ini aku tungguin kamu dari tadi di sini, kamu malonan pesu, biasanya aku malonan pesu, ngapain aku ditinggal-tinggalin? Saja tuh ngencah tuh Ayu tuh, ah. Ujang ya antosan Ayu, ah. Iya, dari tadi aku tungguin kamu. Nanti kalau aku ke pesu, jangan aku dikede-kedein ya. Nanti kalau aku dikedein, aku malu. Nanti kita mulih, aku jangan aku dikede-kedein kalau aku pesu ya. Iya, kéngkén maksudnya lah, iraga polih ngatur ayah main nak mula kedék mana mau utama. Malu lah aku dikede-kedein, jangan aku dikede-kedein, nanti aku malu, mau kita mulih aku nanti. Iya, mbok sing kedék nemo mulih mus payasné. Ah, jangan kamu kayak gitu, Madé Rai. Sajan bes kemit. Rai! Iya. Suba ramé penontonnya mau balik di sisi, suba ramé penontonnya mau balik di sisi, suba ramé penontonnya mau balik di sisi, Madé Rai. Luar biasa, Yu. Cuma dini kan pemedaan ngajak siu ke siu, rauh. Seken. Awas sampai kuangan tongos. Yén suba ramé penontonnya mau balik di sisi, orin malu penontonnya tepuk tangan, Madé Rai. Sing nyak tepuk tangan penontonnya, sing nyak pesu. Kurang semangat nih. Karena niki Ayu Centil adalah artis binatang film. Liputan bungutnya itu. Tuh, ada TV-TV cara jani ini modern tuh apa adané? Bintang film, gitu nah binatang film, ban maklepot bungutnya. Sing. Inggih, wah. Binatang film, jangan aku digituin, Madé Rai. Inggih, wawanan malih pisan tepuk tangan nggih. Rai! Iya. Penabuhnya, Madé Rai. Inggih, penabuh jurusan. Iya, disuruh teka-tekain jantungnya, teka-tekain talian celananya, Madé Rai, pasti lagi jodoh pun kejikekan ayunya, Madé Rai. Yé, jangan salah, penabuhé Bang Abo tali rampiah. Untuk apa tali rampiahnya? Anggoné kéné ngantus kéné nya celanané nak onyang tuh melolor-melolor. Oh, cara nyi Duni tuh. Heeh. Ané-ané anggo negul ke kuri tuh. Iyalah, anggo negul atu-atu pang sing ngeleneng barengan. Ai. Iya. Sayaga, sayaga Nyai Madé Rai. Ayu Centil aya tuh medal. Nah, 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 durusan, durusan pesulun. Antos, antos, antos ditu nah Madé Rai. Nah, nah, nah. Dengengan, dengengan mata nyi, dengengan mata nyi, dengengan mata nyi, tatak jagut nyi, Madé Rai. Misi nengengan mata, natak jagut kadén anaké pules dini lah. Matimpuh malu nyi, matimpuh. Suba lah. Ngelang lato-lato nyi majepit. Yé, sing majepit. Apa man? Yé, nak bawa gantung. Dija magantung? Ka kuri. Ai. Iya. Ayu ayah tu medal, Madé Rai. Nah, nah, yén kéto jurusan-jurusan gebrasan ibanyai lé. Pusangane. Iyang, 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 lé. I'm coming. Let's go. Dam, dam, sama. Kéngkén, ah, kéngkén. Uluk-uluk, Nyi. Maksud Nyi bisa orang uluk-uluk, kéngkén. Adi orang Nyi ramé penonton mabalih, duni koné ramé penonton mabalih, jadi sing ada mabalih penonton mati yang lagu zaman itu, ayo pocol dia mabalih Madé Rai, duni koné ramé penonton mabalih, jadi sing ada mabalih Madé Rai. Kéto pemula ayu. Itu bengkel. Bes lebihan gaya. Ada lebihan gaya dibilang aku. Yén seken iraga magaya-gayaan pang anut situasi. Situasi kéné masa rai. Kemudian makaca selem. Pang cang jegég. Pang jegég makaca selem. Kan duni koné ramé penonton mabalih kan makaca mata aja nanti ada pacangnya jegég. Banyak jegég. Iya. Tuh, tuh seorang panitia perawatan sing misi lampu, sing misi karpet. Di mana? Jang, malu kaca selem, totonan jang, panggalang. Nah, nanti kalau di jang kacanya hilang juga kayu. Jase ngulian kacamata tuh hilang kejegég ayunya. Nu jegég. Nu jegég. Yén buka kaca nu jegég. Nu jegég. Orang malu jak perabu, perabu, eh. Orang malu. Yén buka kaca ayu jén sreng. Yén buka kaca isine sreng. Au, sreng. Dija sreng? Di bungut, eh. Di panggulnya. Oh. Sreng, ya. Nah, sugra sekan tabuh. Bo, yén buka kacamata ayu centil isine sreng. Nah, doh sreng, doh gitu. Sreng. Hitung nak, malu hitung. Oh, hitung malu. Iya, hitung. Satu, dua, tiga, sreng. Jangan nih bibihnya dipakai srengnya. Apa? Kan bawa tabuhnya sreng. Kamu ini nakal loh. Siapa ini punya panaknya? Dua kilo kenyamnya. Kenyam, kenyam lagi. Ah, aku suka lihat kenyamnya. Ah, demen ini, nah, kenyam lah. Ah, malu loh aku. Tadi malu. Ah, misi sujenan. Kayak sujenan. Itu. Coba apa kenyam, Gus? Eh, yén cang nepuk né, inget cang nawang. Eh, inget, ayu. Jak kak cang jumah. Gua ajak kak ayu, ah. Adi kita. Kak cang kéné apa masih liusan misi sujenan tapi. Sujenan ini sujenan, apa? Ini sujenan, ini sujenan, ini sujenan, empat misi sujenan. Oh, gitu. Au. Adi yu bisa ngomong gitu. Eh, liu saja misi cekok. Oh, liu saja misi cekok. Oh, itu kan dua, oke. Dua, oke. Coba makan nyam. Aduh, manis sekali kamu. Oh, manis. Siapa namanya? Siapa? Jambe. Ya ampun. Adi kedék. Aduh, si Cong. Sira wastane, Gus? Ketut. Oh, Ketut. Kadén cang Ngurah Jambe. Ketut ternyata. Berarti Ketut Jambe. Ya busan ngorang Jambe. Jadi tambah nih Aji Ketut, tadi Ketut nih. Tut nih. Ya, singkat, padat, dan jelas, terang iwa. Lintot mé. Bagus entuknya ya. Oh, bagus kan itu. Aku mau ngigel dulu. Gue nak bisa seleb-seleb. Demen lo aku lihat. Oh, demen lihat. Nanti tak gendengin kamu. Oh, tak gendengin. Ya. Nah, ngigel malu. Luir kaki. Iya, digoyang yuk. Iya, coba goyang ini nomor satu. Ilu nyegoyang main ai. Gampang ya masalah goyang. Loh, kan apa suang loh, ha? Kéngkén yang goyang lu. Eh, kéné emang kan kéngkén, emang kéngkén. Gampang. Tolong, Rai. Tolong kéngkén? Cemas, Rai. Maksud dia bisa orang cemas? Cemas nih lo. Cemas kéngkén? Celana masuk. Tuh, bo. Busan, yén bo goloh celana, ngidih kancing sing pergina. Kancing celana. Cang mau ngidih kancing, jak nyi udiang sing bang nyi. Ngudiang mai ngidih kancing patuh-patuh magaji. Ngelah cang desak rai kéné. Kamu jangan begitu, naé. Saja nih, ha. Yu ngidih kancing sik yang. Kéngkén munyi cara ibi. Kéngkén? Jani mabukti sing. Kéngkén? Orang ibi ngemang ngidih lulur. Ngidih lulur apa? Pelih cang ngemang lulur. Saja yu bas pongah. Orang tes yu sayang, orang tes yu demen ngelah mbok. Sebenarnya kan lulur, apa dané, Citra White. Oh. Pelih cang ngemang lulur bakat, sorry, Rai. Citra Black. Oh, sorry. Citra Black bakat bang, Bu. Kadén cang pang merek, kadén cang nyi meslop lima tuh nih. Oh, meslop lima orang yu ya. Adi seliwah warnan muan nyi jak lima nyi, eh. Tuh di subané cang suun pepayas yu, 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 bé, tetap yu ma-TikTok kenapa? Kéné polon ngaba api ma-TikTok. Men cang sing nepuk nyi makané yén tawang awak selem baju putih anggo tuni. Yé, dia baju putih nyata kang ngidih lulur banyak kéné lima patuh putih nah. Ternyata tuh ada botol Aqua tuh kejemak. Kagebak malu di batis, eh. Gebak di batis, eh. Nu. Eh, eh. Jangan batis gitu. Né, gara-gara lulur mahal. Coba toleh, Rai. Adi misi malumut batis ni pada Rai. Coba adongan, adongan lalu batis, ah, adongan. Lo, saya tadi gitu, cang lo soalnya asli, ini kan wani, eh. Ini orang wani, ya. To baton lato nyi, eh. To baton salak men ngemol di bawang, eh. Yé, sing baton salak. Apa? Asa surus. Yén tawang kal ngigel, apa buin pemedek apa penontonnya rame. Ah. Kuris malu bulu batisé naé. Ba mau kuris. Eh, Ratu Betara. Kang berak nih penari, apa dané suud aktor nih, aktor nih ya. Tuh, gara-gara Kartono. Adi Kartono nak pelih nyi. Yé, pasang sedang traktor, busan. Jam 7, jam telepon, kentung jam traktor. Kéngkén pasang. Akad ingat ngaba api. Memunyi api pas sedang traktor. Tuk, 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 tuk. Eh, Ratu, Pak Ben pok, Ben pok. Tuh pas sedang traktor maruat tepih. Oh, Pak Ben pok. Weh, pok. Tring, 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 langsung di belakang. Né Ratu Betara. Misi tulisan Kartono Yaso. Kartono Yaso. Oh, bo misi Kartono, bin misi Yaso, no. Nah, iya malah ada, udah nyi repot. Tuh, oh, nenek cang mai bung kayu. Hah? Adi mau ngepung Paman polih ngaturin ayah. Eh, ba tawang dini ngigel liu ada nak nonton. Beneh-benehin nak raga malu ke salon apa malu? Kuris bulu batis bulu jenggot nyi. Zaman jani ke salon. Ah. Bang cara cang nak oké né lima cangé jenang cang opat tuh. Oh, banyak. Nyi kéné cara maselop lima nyi. Nyi orang maselop lima né, Pak, coba mus né. Terus perawatan. Coba kenyang di muka nyi. Aduh, tawang. Kelak-kelak ati kan. Yén tawang kal dadi nak luh. Ah. Sing nama kan berubah. Oh, sing nama kan berubah. Jeneng berubah, pang kanti penampilané luung kéto nah, eh. Besaju, nyén keren centil apa? Cang nak takon duung lah dah. Nyén cang lah adan masih, ha? Eh, kudu ayu lah adan. Besik, oh, Ayu besik. Centil nama lengkap, jangan awang. Oh, nama lengkap. Ayu Centil nama panggilan. Nama panggilan Ayu nyén? Ayu Centil. Ayu Centili. Apa, eh? Nama lengkap? Nama lengkap? Raden Ajeng. Raden Ajeng. Ayu Centil. Ayu Centil. Sintliawati. Sing dadi raga ngomong kéto. Jeneng. Apa ini ketawain? Tuh apa orang Ayu san? Jangan diketawain. Ayu Ajeng. Eh, jangan diketawain. Nih, nih kan tuh, tuh tawang ati ke bapak, tuh kan ngelenteng kumis dia tuh, tuh. Om Swastiastu. Nak balian tuh nawang. Oh, balian. Tapi jangan jejak ajak bapaknya bakumis tuh. Adi jejak. Oh, makanya Ayu jadi dong ngalih tunangan ané makumis-kumis. Adi kéto? Yé, dia main ngosot pipit. Aduh. Ati kanyonyo cang kaglinjing nget. Kayang kanyonyo kaglinjing ngarep jing di mana bapak? Eh. Jangan ya, Pak, ya. Om. Bayarin aku SPP dong. Hei. Macam-macam tuh. Rabéné di belakang. Jangan rabéné. Tuh. Ai, ngawak, Nyi. Coba takon bapak, pasti di belakang tuh orang rabéné. Rabin nika. Dan, oh. Oh, kakek nika, kakek. Oh. Ini om. Heeh. Mak cucu udah dalam. Oh, mak cucu. Oh, itu bapak, itu kakek. Oh. Aha. Makanya kéné nawang. Kéngkén. Cang nyoh sebenarnya ngerayu dini. Adi kéto orang yu. Nak nini ya, nak dini umah bajang né. Oh, dini umah bajang yu. Merajan kan dini. Oh, merajan ayu. Di putra upon-upon tuh. Di putra apa? Putra upon-upon, merajan putra upon-upon. Oh, merajan putra. Kalau ada cang kapah mulih kampung. Oh, kapah ya mulih kampung. Cén nyamo. Sing nawang kén nyamo. Cén kak, cén om, sing tak wancang. Nyah cang ngerayu nyamo, kak rayu nyan. Yé, sing kéngkén. Mumpung nyak, yes. Di yes, di. Yé, mumpung ada kesempatan. Emang menjual murah-murah. Jani, zaman jani, sing tadi raga bas mal-mal. Tadi kata? Jangan salah, tuh cara ibi. Kéngkén. Jangan ada plak-plak. Plak-plak apa? 5 tali majujuk, 3 tali nungging. Ada. Tidak boleh begitu. Aku ini aja dah. Sama beli yang ini. Ah, ah. Tut Jazz. Tut Jazz. Ah, sing apa Tut Jazz? Yo, orang ibana Tut Jazz, kan? Tut Jambe. Oh, Tut Jambe. Di Tut Jambe. Ayo punya kenyang manis untuk di Tut Jambe. Yang mana kenyang manis, yuk? Iya. Thank you, ya. Pang tawang nyi. Kéngkén. Mau pasupati kan di bungut cang cuma kira ninggal. Oh, mau pasupati. Au, untuk di Tut Jambe. Di gedé sebilang orang Tut Jambe ini sebenarnya ada nih. King JJ. Aku mau dong dari queenmu. Dari queen. King aja, dan jadi king. Ah, king. King JJ, aku punya kenyang manis untuk kamu, King JJ. King, king. Lihat deh bungut aku. Nah, lihat penyaplokan ya. Hei. Bibih. Oh, bibih. King JJ. Hitung, hitung. Itu. Lihat bibih Ayu ya. Ah. Hitung lah, jangan kenyang. Satu, dua, tiga. Jangan diketawain. Udah bilang jangan diketawain. Eh, nyak cara barong, polong. Barong orang ini. Nyedang ini bubuk bibih, cara bibih, cara yang. Kénkén. Wah, tutorial merayu nak muani. Oh ya, ngerayu nak muani. Ya, nak muani nepuk nak jegég di jalan kan makenyem malu. Makenyem. Kenyem malu marah apa? Gitu kan. Oh, gitu. Cang pang jepukan. Oh, pang sekaligus. Oh. Kénkén cara anak lah bungut gitu. Ngos-ngos gigit. Yén to ajak madiman sing nguap bungut nah. Né sengko tabuh né jak onyang nyén ngidang ngaé bibih cara Ayu jani kal diman. Coba gampang. Yén sing nyak madiman ngajak Ayu honor ya juang. Kénkén maksud niat di honor di. Pang semangat sekan tabuh ho. Nak apa semangat? Ah, Li Jeje. Li Jeje. Sange. Apa ya yén kéné apa? Sange. Apané sange? Ya. Jangan gitu. Tuh apa? Jangan didekat-deketin, jangan diginiin Li Jeje. Nah. Kamu ini. Wah, yo, baru aja ngelah Li Jeje, kadéna cang sing ngelah. Jangan. Eh, Kang Wah. Dua, ini dua. Batuh potong nih. Batuh potong. Eh, jijik ya lu kok jenang nih. Eh, cara dani jijik, jijik tuh cara busan. Kénkén. Bangpok, bangpok, bangpok. Eh, kok kamu dipoto, aku kok nggak dipoto? Ah! Ada tiba, ada kan bisa lah. Beli, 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 beli. Mencuri kesempitan dalam kesempatan nih, eh, ngebadai. Maro diman beli itu, aduh. Bon parfumnya luar biasa. Apa bon parfum nih? Mitacel. Mitacel apa? Minyak tain celeng. Seken Mitacel nih. Seken Mitacel, Mitacel. Siapa namanya? Ah, Tigoros, Tigoros. Tuh orang Tigoros, Tigoros. Ki Goros. Oh, Mike ada. Iya, ada. Mike ada. Pada ada kuluk cang rumah. Coba digoyangin dulu keyboardnya. Dia tukang keyboard. Op, malu, op, op, op. Op, malu, op, op. Adi, op, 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 op. Panakné teka apa? Mriki dumun, Gus, meng ajak metut. Tiang kéweh buka siapé mata di tiang ngarah ulian tiang cinta Bali. Buka sampingé mata cinta. Siap, siap. Karena potongné patuh. Makané disubané Ayu pesu do matimpuh terus. Sakit batis. Ani matimpuh dari tadi aku di sini, di sana, di sana aku majujuk. Terus matimpuh kéné majujuk. Ini udah pedalem mau Ayu majujuk dah saya. Adi cang nih, jangan nih kamu gitu. Kamu baru tak bilang pakai slop lima, aku sekarang nih bilang majujuk. Eh, matimpuh. Mai malu nih, Gus. Siapa yang mau maju tiga orang udah kasih pis. Oh, kasih pis. Oh, mara bang pis, mara aja maju. Mara bang pis, mara semangat. Siapa mau maju tiga orang, udah kasih pis. Ah, tak kasih minta uang. Yén sing nyak pis nasi kotak. Eh, nasi kotak. Pis, pis. 50 tali. Ah, 50 tali. Yén sing nyak 50 tali, kanggoang duang asa. Lagi satu. Lagi satu, lagi satu. Eh, lagi dua, lagi dua. Jang sana, eh, jang sana, jang. Eh, malu, eh, malu. Eh, malu. Nyala dah, nih. Ah, ibu. Yén kena adané. Ibu. Pakuo adané. Wah, adané, Bu. Adep sana, Nak, eh, sayang, adep sana. Ah. Mundurin lagi, mundurin, ah, mundurin, mundurin. Nah, ngoyong. Kepres malu, Dek, ngasah. Siapa namanya? Sing nawang. Adi adan di sing tawang. Siapa namanya, sayang? Ini ada anak ibu, ya? Dek Keriting. Oke, Dek Keriting. Ini siapa? Galang, Galang. Galang, Galang. Apa? Apa? Kalian harus bilang satu biru, dua biru, tiga biru, sampai 10 biru dengan cepat. Siapa yang berhasil dapat pis. Heeh. Dimulai dari Dek Kribo. Biru-biru. Satu biru, dua biru, tiga biru, empat biru, lima biru, enam biru, tujuh biru, delapan biru, sembilan biru, 10 biru. Gitu. Tetes biru. Diskualifikasi, nih, ah, diskualifikasi. Dis, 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 jangan kena ngelap anak. Mau, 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 mau. Gitu, cara. Ini sekarang, Dek, Dek, yang mana? Gak. Galak. Oke, lak. Galak. Ah. Bilang satu biru, dua biru, sampai 10 biru dengan cepat. Satu biru, dua biru, tiga biru, empat biru, lima biru, ih. Eh, 5.000. 5.000. Tiga kali kan kesempatan, eh. Ah, yang gagal, yang gagal diskualifikasi. Satu biru, dua biru, tiga biru, empat biru, lima biru, enam biru, 7.000, ih. Ah, 7.000. Uling 5.000 tadi ke 7.000, yuk. Busan 5.000, dadi 7.000. Benyap 8.000, sing maan biru. Benpok, benpok, eh. Benpok, benpok. Pergunakan kesempatan ini dengan baik. Atur napas, malu atur. Atur napas. Ngoyong, ngoyong, ngoyong. Sing ada aku, ah. Tarik napas. Tarik napas. Nih, nih, aku ah malu dahar pang luung pang kalis, munyi pang kalis. Pusing. Tan, tan. Yuk, pergunakan kesempatan sekali lagi dengan baik. Satu biru, dua biru, tiga biru. Ah. Uling tujuh tadi ke delapan kan 3.000. Gagal. Nah, gagal. Gagal. Nah, silakan duduk. Nah, ah, ini bang apa kompet tuh. Eh, Bayo. Yuk, bilang satu biru, dua biru, tiga biru, sampai 10 biru dengan cepat. Satu biru, dua biru, tiga biru, 4.000. Oh, 4.000. Percobaan pertama gagal, percobaan kedua. Satu biru, dua biru, tiga biru, empat biru, lima biru, enam biru, 7.000. Ah, 7.000. Sekali lagi. Ben cepok kan, ben cepok. Satu biru, dua biru, tiga biru, empat biru, lima biru, enam biru, tujuh biru, delapan biru, 10.000. Nah, yén kéto, Gus. Nah, buung men lagi pipis, nah. Nah, yén kéto kéné, yén kéné kéto. Yén kéné kéto. Yén kéto kekénéang. Jani ngibing. Yén ngibing maan pis. Nah, langsung. Ayo. Jangan mundur, Nek. Pesuan jurusan, pesuan jurusan. Sing bisa. Suksma. Nanti cari emak ke belakangnya. Siap. Silakan duduk. Sira malih. Ayo, sané makayunan ngibing. Iki nak ngibing. Menangi, menangi. Ayo, jurusan. Kita mau ngibing. Jangan apa? Apa, apa main, apa main, gitu ya. Oh, apa main? Sira kayun ngibing. Kéné limané, kéné limané, Rai. Nyocok, Rai. Rai. Aku takut. Aku balik, aku balik. Au. Ah, luung, luung, luung. Iya, tepuk tangan, tepuk tangan, sareng sami. Iya. Suksma. Ya, silakan duduk. Ya. Takut. Iya, lihat nih. Lain nih. Kayaknya. Tawang iwa. Antusias pangibing. Pangibing pertama nuduk pipis. Pangibing kedua? Pangibing kedua lén. Oke. Bapak cara layang memegak. Pangibing yang ketiga paling heboh. Oke. Cara sirkus. Sing kéto. Tapi tiba-tiba anjingnya nih. Kéné, kéné, Rai. Kéngkén? Bahaya nih, Rai. Adi bahaya? Meplit bungut cang, Rai. Meplit ah. Kéngkén caranya nih, Rai? Nggak panik. Tak bisa. Nggak bisa. Di jambe. Sekarang pelitin bungut ayu di jambe. Yén sing ngidang melitan panggul tangan. Nah, nah, kéto, nah, Madé Rai. Ingat-ingat swadarman nih, eh. Beneh, Yu. Kéngkén swaginan swadarman iraga dini dadi wang jero. Tuh, nak katuturan nak ajak mbok tuh glejar-glejir kan ayu ning tuni. Nyi ngajak glejar-glejir. Tuni ada pangibing nyi mengkeb nyi. Dayan nyi, eh. Jejeh, cang. Cang, jejeh, maksud. Kuangan caru. Sing kuangan caru. Kuangan apa? Kena arak sana bapak. Eh, kan benar. Oh, kena arak. Oh, aqua, aqua. Oh, aqua. Eh, luung kenyang bapak cara kéné kok. Anak aku merakasidan. Tuh, toleh nih. Hah? Sang Hyang Ida mangucap. Yén ada nyén ketelan Dharma Wacana, ya tekén paukudan mo. Durusan-durusan ilo mawacana lo, pang mauning, pang mau.